Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu hamdasy syakirin. Wa nu'minu bihi imanal muqinin. Wa na'buduhu insyaallahu ibadatal mukhlisin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karrim wa an'im wa tasyarraf wa tarahham wa tahannan ala sayyidina Muhammad qaidil ghurril muhajjalin, sayyidil kaunain, wa syafi'its tsaqalain, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil azizil hakim. Amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para kiyaè, para ustaz, ghuru ngajhi, tokoh masyarakat, pemuka aghâma, bân para seppo sè terhormat. Otamaèpon, salèrana sè molja Kiai Haji Abdul Wahid, Kiai Abdul Bahar, tor èn-laènèpon sè cè' nyo'onna sapora, Al-Faqir ta' nyebbhut secara lengkap, namong mè-samè ta' lopot dhâri du'a parnyo'onan dâ' ka Allah, moghâ-moghâ kasadhâjâna mè-samè èparèngana sehat wal afiat. Tamaso' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, moghâ-moghâ terros èparèngana lanjhâng omor è dhâlem ta'at dâ' ka Allah bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma. Ketua dan pengurus Yayasan Pendidikan Islam As-Salman, sè membawahi pan-saponapan lembaga PAUD, RA, MI, MTS, MD Miftahul Ulum, sè bâdâ è Dhisa Jhârin, Kecamatan Pademawu, Kabupaten Pamekasan panèka, sè alhamdulillah, dhân kaulâ karejhekkèyan kasempatan polè kaangghuy hadir akompol sareng panjhennengngan neng è tempat ka'dinto untuk ketiga kalinya. Lerres èngghi? Kaulâ atanya, ma' engko' polè sè èonjhâng. Empèyan ta' bhusen ka kaulâ, ghi? Kaulâ sè bhusen ka empèyan. Aghâjâ' èngghi, moghâ-moghâ kita sadhâjâ èpapadâ'â salèng lebur, salèng cinta karana Allah. Kaulâ jhât lakar cinta karana Allah cinta. Kaulâ cinta karana Allah, karana Allah cinta, cinta karana Allah, karana Allah cinta. Akompola kaulâ, moghâ èridhoana. Akompola kaulâ, moghâ èridhoana. Akompola kaulâ, moghâ èsambhunga. Akompola kaulâ, moghâ èsambhunga. Akompola kaulâ, moghâ èsambhunga. Amin, Allahumma. Orèng apol-kompol, orèng along-polong antar sasama orèng sè padâ imanna ka Ghustè Allah, tongnga nèka bisa saling menularkan keimanannya. Tes. Acara ini disponsori oleh Emik Mate. Orèng apol-kompol sè padâ imanna, sèttong ka sèttongnga, nèka bisa saling menularkan nilai-nilai kekuatan keimanan sè èdu'ummaghi bân Pangèran. Si A imanna lebbi kowat dâri si B. Si B imanna mungkin lebbi kowat dâri si C. Ketika apol-kompol, ketika along-polong, sèttong ka sèttongnga nèka bisa saling ghenteng ghisèk pas padâ nolar kekuatan keimananna, mandhâr èpatambâ'â kowat. Amin, Allahumma. Sedhengan imanna dhân kaulâ bân panjhennengngan, tan-tarètan, anèka ta' padâ bân imanna malaèkat. Mon imanna malaèkat nèka stabil, ta' atamba, ta' akorang, alias thek-thek ghumathek ta' èkennèng othek. Tapè mon imanna dhân kaulâ bân panjhennengngan dhâng-kadhâng atamba, dhâng-kadhâng naè', dhâng-kadhâng meningkat, dhâng-kadhâng merosot. Merosak rowa ca'na. Nèka imanna dhân kaulâ bân panjhennengngan. Kan mangkana bâ'-abâ'ân parlo lebur apol-kompol ka majlis pangajiyân. Lebur along-polong è tempat-tempat sholawatan. Anapa? Kaangghuy mangasah kaimananna dhân kaulâ bân panjhennengngan. Èso'on lèbât majlis-majlis parkompolan panèka sopajâ èpatamba kowat bân Ghustè Allah, polana kaimanan sè bâdâ è dhâlem atè dhân kaulâ bân panjhennengngan nèka sè dhâddhi pangendali dâ' ka abâ' kita sadhâjâ, mandhâr èrajhekkè ana'. Amin, Allahumma. Kaulâ bân panjhennengngan, contona sè lebur hadir ka sholawatan, sholawat narèya'an neng è man-ka'emman, kan niyatan nèka salalu èpadâpa', lerres ènggi? Sè partama, nyo'on kowat iman bân tambâna mahabbah. Anyo'on iman sajân kowat. Anyo'on kayakinanna abâ' tamba mantep. Anèka èpènta saèngghâ ketika kaimanan nèka mantep, kayakinan nèka sajân kowat, maka bhâkal tombu mahabbah, maka bhâkal tombu cinta neng è ka'ento. Orèng mon pon èrajhekkè'è iman, ontong ta' ontong? Orèng nèka, tan-tarètan, mon atanya'a nè'mat dhunnya ponapa sè palèng rajâ, jawabanna kaimanan. Artèna nè'mat-nè'matta Allah sè èbâghi dâ' ka hamba-hambana, sè èdu'um dâ' ka kabulâ-kabulâna, nèka bânnya' macemma, bânnya' bârnana. Tapè napa nè'mat sè palèng rajâ èparèngaghi bân Ghustè Allah? Iman. Saèngghâ iman nèka ibarat tamennan. Dhâddhi, iman nèka adalah modal utama kaangghuy dhân kaulâ bân panjhennengngan. Allahumma shalli ala Muhammad. Èterrossaghina, èngghi. Kaulâ ta' langkong terro nengngaè bâbâ. Kaulâ mon bâdâ kennengngan kosong, èman pajhât. Allahumma shalli ala Muhammad. Sanajjân kaulâ ta' bisa mossa'è, palèng enten kaulâ bisa masemma'. Kan mon pèra' kaulâ kadhibi' ta' bisa mossa'è è adâ' nèka. Aè, tèmbhâng empèyan sè ambu ngallè, bângo' kaulâ sè ngallèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Wah, mara khotib mon mara nèka, was. Sakalangkong. Loh. Tinggal tako' matè polè. Tes. Cadangan tako' matè polè. Nah, sampè' kanto polè. Nah. Nèka nyamana anti si sapi. Satu atau dua, pilih aku atau dia. Nikmat iman nèka nikmat sè palèng luar biasa. Nikmat iman nèka paparèng sè palèng rajâ. "Wa la tahinu wa la tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin." "Wa la tahinu," janganlah engkau merasa hina. "Wa la tahzanu," janganlah kalian bersedih hati. "Wa antumul a'launa," kamu sekalian adalah orang-orang yang tinggi, sanget tèngghi mongghu Allah. "In kuntum mu'minin," jika kalian adalah orang-orang yang beriman, tèngghi. Kaulâ ta' andi' dhunnya, napana dhunnya. Kaulâ ta' andi' jabatan, napana jabatan. Kaulâ ta' andi' pangaro, napana pangaro. Mon ta' nongko' dâ' ka nilai-nilai keimanan, ta' bisa ngèbâ dâ' ka kasalameddhân bân kaontongan sampè' ka akhèrat. Mungkin neng è dhunnya salamet, mungkin neng è dhunnya bisa ontong, tapè mon ta' andi' iman, dâpa' ka akhèrat ta' ajamin abâ'na salamet bân ontong. Na'udzu. Mandhâr èraksa'a iman kita bân Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Kan mangkana iman nèka, tan-tarètan, ibarat tamennan kodhu èbhuthok. Èbhuthok, pas. Napa bhuthokka? Èlmo. Kaulâ bân panjhennengngan andi' ana', kaulâ bân panjhennengngan ngaghungè pottra, èsabâ' neng è Yayasan As-Salman. Bâdâ sè ghi' PAUD nè'-kènè'. Bâdâ sè RA, arajâ'ân polè. Bâdâ sè pon maso' MI, jhung rajâ'ân polè. Sè ongghâ ka MTS, jhung rajâ'ân polè. Dhâggi' lulus MTS-a neng è ka'anto, èterrossaghi ka lembaga-lembaga sè ajhung tèngghiyân polè. Mon bisa, kèrèm ka pondhuk pesantren-pondhuk pesantren, saè ta' saè? Terros è semma' nyarè Mekkasân dhibi', bâdâ Panempan, bâdâ Tabata, bâdâ Banyuanyar. Terro èsabâ'â ka Sumenep, sarè. Wuh, jhâ' nyamana pondhuk neng è ka'anto nèka ngalarkar. Terus terang, kaulâ mokka'a rahasia. Kaulâ dhibi' andi' onjhângan ka Madhurâ bânnè pèrak. Asli ta' pèdè. Onèng ka pèdè. Napa? Padâna dâno. Dân kaulâ pernah mèreng èdhâbuwi sareng Hadratus Syekh ghuru dân kaulâ Kè Kholil As'ad. Neng è Madhurâ rèya bânnya' ulama'na. Madhurâ kennengnganna ulama. Ongghuwân. Dhâddhi, kaulâ dhibi' dhâng-kadhâng aromasa mon èonjhâng rèng Madhurâ. Mon pas èonjhâng mara kaulâ dhâri Situbanda, apa ta' sala alamat ngonjhâng engko' rèya? Suwèr. Enten bânnè polana nè'-makènè', ini gue apa adanya. Kèng mandhâr barokah bân manfaata. Amin, Allahumma. Jhâ' bâ'-abâ'ân èpanongghâ tor-mator, èka'-tekka'aghi madâpa' kantha panèka. Enten, na'udzubillah, mandhâr ta' aromasa'a lebbi bhâghus dhâri orèng sè èpadâpa'è. Amin, Allahumma. Dhâbuna ghuru dân kaulâ dhimèn, jhâ' sakènga bâdâ ghuru kodhu malaè ka morètta. Jhâ' sakènga bâdâ rèng towa kodhu maènga' dâ' ka ana'na. Jhâ' sakènga bâdâ kaka' kodhu aberri' nasèhat ka alè'na. Bânnè kèng marghâna abâ'na aromasa lebbi bhâghus dhâri sè èbâlâ'âna, lebbi bhâghus dhâri sè ènasèhadhâna, lebbi bhâghus dhâri sè èpaènga'a. Enjâ'. Tapè kèng marghâna abâ' ajhâlânnaghina kawâjibhân. Mala dhâbuna Al-Maghfurlah Kè Ahmad Sufyan Miftahul Arifin, mandhâr ollèya barokana kita sadhâjâ. Bâ'ân sanajjhân andi' tugas pa'-madâpa' man-dimman, maènga' orèng neng è man-dimman, apidato neng è man-dimman, bânnè mala'ana orèng, Cong, tapè niyat malaè abâ' dhibi'. Sabâb dân kaulâ bân panjhennengngan nèka, tan-tarètan, èlmo, mon ghun pèra' èlmo malolo, tapè ta' asandhing kalabân kasadaran è dhâlem atè, parcoma. Orèng nèka sè bisa dhâddhi bhâghussa ka abâ'na, ketika neng è dhâlem atèna tombu abuwâ bâdâ sè nyamana kasadaran. Andi' èlmo, tapè ta' dhâddhi kasadaran. Na'udzu. Kaulâ samangkèn aberri'â ghâmbhârânna. Lèbât dhâbuna sèttong orèng alèm, èsebbhut neng è kètab-kètab, di antarana Ihya Ulumiddin. Èterrossaghina, èngghi. Dhâbuna Imam Khalil bin Ahmad, orèng rèya bâdâ empa'. Ar-rijalu arba'atun. Orèng nèka bâdâ empa' macem, tan-tarètan. Sè partama, rajulun yadri wa yadri annahu yadri. Orèng sè tao bân tao jhâ' abâ'na tao. Fadzalika alimun, jârèya orèng alèm. Èlmona èkaandi', kasadaranna jhughân bâdâ. Dhâddhi nèka sè èpakon toro', jârèya orèng alèm, fattabi'uhu, toro' orèng sè kantha jârèya. Dhâddhi sanajjhân alèm, sè èpakon toro' orèng alèm sè kadhi napa? Orèng onèng sè onèng jhâ' abâ'na onèng, andi' kasadaran. Saèngghâ ketika abâ'na onèng ka èlmona bân sadar jhâ' abâ'na nèka sebagai orèng sè èparèngè èlmo bân Ghustè Allah, maka ajâgâ dâ' ka status panèka, ajâgâ dâ' ka pangkat panèka, ta' bân-sarombân alalakon, ta' sembrono abâ'na atèngka, mandhâr terros èbimbinga bân Pangèran. Amin, Allahumma. Jhârèngan orèng alèm nèka sè ètoro' panjhennengngan, orèng alèm ta' bân-sarombân. Kan mangkana orèng alèm dhila èjhâma'aghi pas ulama pan-bârâmpan orèng, sèrana ulama ghânèka sè èpakon toro'. Sè partama, khasyah. Andi' pangatako' ka Ghustè Allah. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Saongghuna Sè tako' dâ' ka Allah di antara hamba-hambana Allah, al-ulama'u, èngghi panèka para ulama. Mangkana ulama nèka, tan-tarètan, tadâ' carètana ulama nèka ajhuwâl ommat. Tadâ' carètana ulama nèka ajhuwâl pangèkot. Torè pon, Pa' Dewan. Sampèyan kor pasemma' ka kaulâ. Kaulâ andi' jamaah 3.000. Èpamèlè sampèyan kakabbhi kèng wani piro? Tadâ' carètana ulama nga' nèka. Tadâ' carètana ulama ajhuwâl, mandhâr kita ta' nyèngla'a dâri beliau-beliau. Sè èpakon toro' èngghi pajhât mara ghânèka, pon. Mon Pangèran è dhâlem Al-Qur'an teggos, "Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun." Èpakon toro' orèng sè ta' mènta bhâjârân ka abâ'. Sè ta' mènta bhâjârân. Dân kaulâ bân panjhennengngan mon ngèrèng ulama, tan-tarètan, ta' kèra rogi. Dân kaulâ bân panjhennengngan mon nyambhung ka ulama, mastè on. Tapè sènga' mon buru dâri ulama, majhâu dâri ulama. Abâ' ta' arantep bân kasokanna ulama, na'udzubillah. Bân Pangèran kaulâ bân panjhennengngan odi' neng è dhunnya èberri' bâlâi, pas. Napa bâlâina? Sè partama, abâ' alalakon lakona ta' barokah. Panjhennengngan alalakon ta' barokah, dina ma' bânnya' ollèna, ta' kèra ngèbâ kabhâghusân. Barakatul mal afdalu min katsratil mal. Harta sè barokah nèka lebbi otama dâri harta sè bânnya'. Tinggal makèna harta ta' melimpah ruah, tinggal makè kakaya'anna ta' sanapa, tapè mon èpaberkat, subhanallah. Andi' sepeda motor ta' mapan, kèk-carèkkèkan, èyeggas sakalèyan ngelbâk sepeda motorra. Ghâllu, tapè mon èpabarokah èghibâ ka pangaji. Coba mon pas andi' sepeda motor mapan bhâghus, dila èblayar kobâsa monyèna lembu'. Kobâsa knalpot-knalpotta syahdu. Tapè mon ta' barokah èghibâ ka tempat ècabut barokana orèng sè buru dâri ulama. Nomer dua, napa? Bân Pangèran èberri' panguwasa sè zalim, èberri' pamimpin sè kaniaja. Wuh, mon oca'na demi bangsa, demi negara, demi rakyat, demi masyarakat, tapè poko' bâdâ napa èsikat. Bahaya ta' bahaya? Wuh, mon lambâ' bâdâ bensin èpaongghâ, nangès aghili aèng mata. Dila maongghâ dhibi' ta' aromasa, nang-ghinang jârèya. Sèla'a ta' sa'-kasa' teppa'na pè-seppè, sèla'a ta' sa'-kasa' teppa'na tengnga malem èbhârengngaghi, masarakatta ta' ngèdhing kabhâr, dina. Mandhâr èsapora'a, na'udzu. Kaulâ bân panjhennengngan nèka, tan-tarètan, mon pon nyèngla dâri ulama, atobhât. Tobhâddhâ orèng alonca' neng è parjuwangan, tobhâddhâ orèng buru dâri ulama neng è parjuwangan. Bârâmma carana? Kodhu abâli polè ka parjuwangan, tongko'aghi polè neng è jhâlânna para ulama, pewarissa para nabbhi. Nèka carana atobhât mon abâ' kalèro ka ulama è dâlem parjuwangan. Kaulâ bân panjhennengngan urusan bhângsa, kaulâ bân panjhennengngan urusan naghârâ. Ma'ap, ma'ap, ka abâ' dhibi' kaulâ maènga', jhâ' patè wa-matowa. Artèna jhâ' patè anilai-nilai dhibi', mon ca'na bulâ, anyamanan nèko, bulâ sèra. Ghâllu, ngèrèng kasokanna para kèyaè, ngèrèng kasokanna para ulama, para ru-ghuru, ghora pon ta' kèra bân-sarombân. Istikharona lebbi mapan dâri bâ'-abâ'ân, napa polè pajhât bâ'-abâ'ân ta' tao istikhara. Mon para ru-ghuru panjhennengngan mau menetapkan suatu pilihan, mau memutuskan suatu keputusan, nèka tidak asal-asalan, aistikharah kaadâ', bâdâ musyawarah sabellunna. Mon bâ'-abâ'ân dhâng-kadhâng kan ghun ècocokaghi. Ècocokaghi bân napso mala, mon engko' sè penting berjuang, beras, baju, dan uang. Anèka parsèko. Ta' dhâddhi ghânjhârân, bhunten. Ta' dhâddhi pangondhuna partolonganna Pangèran, ta' ngèbâ kaontongan. Sè bâdâ potong kaulâ bân panjhennengngan. Sè bâdâ rogi bâ'-abâ'ân. Èberri' panguwasa sè dholim, èberri' pamimpin sè kaniaja. Nomer tello' nèka sè palèng matako', dâ' remma orèng dhilâ pon buru dâri olama. "Wa yakhrujuna minad dunya bighairi iman." Naudzubillah. Kalowar dâri dhunnya, matè abâ'na ta' ngèbâ molè iman. Dhâddhi iman sè èthok-bhuthok molaè lambâ', iman sè èghâ-jâghâ bân abâ', iman sè èraksa sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan. Ketika abâ' nèka nyalèmpang dâri jhâlânna olama, orèng sè samastèna ètoro' bân abâ', orèng sè sakodhuna èkaimam bân abâ', pas kaulâ bân panjhennengngan mo-temmo meddhek bendera dhibi', tan-tarètan, wo, ancamanna èkajhubâ' patèna. Padahal bâ'-abâ'ân pentana rè-saarè bân tangèssa, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah." Terros napa terros? Kaulâ bân panjhennengngan aghuruwâ ka Kanjeng Nabi ampon ta' kaca? Kaulâ bân panjhennengngan ngèrènga Kanjeng Nabi secara langsung ampon ta' notot, ta' kaca, ta' kacapo'. Bâdâ olama pewarissa para nabi. Bânnè ghun pewarissa Kanjeng Nabi, pewarissa para nabi. Saèngghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan katemmo ka para ulama sèttong bân sèttongnga, sèttong bân sè laèn, nèka ta' pas padâ sadhâjâ kasokanna bhidhâ-bhidhâ. Èngghi napa èngghi? Ulama carana madâpa' bhâi ta' samè. Bâdâ ulama sè penyampaianna lembu', bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ulama sè penyampaianna tegas, keras, bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ. Mon tènga' bu-dhâbu enga' sè aperranga, bâdâ napa enten? Bâdâ. Mon kaulâ ta' bisa nèroè ten sowara ta' nogghâ. Songghuna ghâghâ' ghi. Mon pas bisa ngèrèng, "Oh, siap bela Islam." Wah, adhu, pon. Ngalerker langsung sowara. Mon kaulâ ta' bisa, ten. Andi' kennengngan dhibi'. Dhâddhi ngèrèng sè para ru-ghuru sè nogghâ èèrèng bân abâ'. La kaulâ bân panjhennengngan jhâ' rèng dhâng-kadhâng bâr-èbârânna nèka pajhât ta' padâ, tan-tarètan. Èpalengkap bân Pangèran, ulama sè kerras bâdâ, ulama sè lembu' bâdâ. Ulama panjhennengngan padâ pon bân para nabi-nabi sè lambâ', "Ulama'u ummati ka anbiya'i Bani Israil." Ulama'na tang ommat rèya padâ bân nabbhi-nabbhina Bani Israil. Bâdâ nabbhina Allah nèka panjhennengngan tan-tarètan èrajhekkè'è pangkat, èrajhekkè'è jabatan, dhâddhi rato, dhâddhi rajâ, sèra Nabbhi Daud. Ulama sè dhâddhi rajâ bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ. Bâdâ. Bâdâ nabbhina Allah panjhennengngan tan-tarètan èpangajhul bân Pangèran èpanampa' kalabân kasoghiyânna. Bâdâ nabbhina Allah sè soghi, ulamana Allah sè soghi bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ. Bâdâ nabbhina Allah Subhanahu wa Ta'ala panjhennengngan di samping pajhât èlmona bân burughân èngghi nampanè dhâri Pangèran, èberri' kalebbiyân salèrana èpaghântheng. Bâdâ ta' bâdâ? Wo, sèra ghânèka Nabbhi? Ih, apal mon ka sè ghântheng. Bâdâ sè èberri' kalebbiyân sowarana èpanyaman, sèra ghânèka Nabbhi Daud. Èberri' kalebbiyân bâng-sèbâng. Bâdâ sè modella kerras, bâdâ sè ghu-lagghuwânna lembu'. Padâ pon, kaulâ bân panjhennengngan lambâ' mon enga' Nabbhi Nuh. Bâdâ sè enga' Nabbhi Ibrahim. Bâdâ sè enga' Nabbhi Isa. Wuh, mon pas teppa' ka sè mara Nabbhi Nuh, tan-tarètan. Begitu teppa' ka sè ta' toro' oca' pas èbâsto, pas, "Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara." Jhâ' dina'è, ya Allah, di muka bumi ka'dinto orèng kapèrra paghemmet tadâ' sakalè kakabbhi. Anapa jhâ' rèngan cengkal bin komet alias meller binti beddhel? Ta' latèn pon Nabbhi Nuh, èpojhi ka Pangèran, èangka' astana, adu'a ka Ghustè Allah, èso'on sopajâ èpaancor. Sèra Nabbhi Nuh. Bâdâ kèya sè lembu', bâdâ kèya sè alos. "In tu'adzibhum fa innahum ibaduk, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizur rahim." Kalamon ajunan ngadhep dâ' ka mereka, jhâ' rèng mereka ka'dinto hambana ajunan, ya Allah. Artèna, èngghi ngèrèng kasokanna ajunan, jhâ' kabulâna ajunan, jhâ' hambana ajunan, jhâ' andi'na ajunan. Tapè mon pas èkanèserrè bân ajunan, mon pas èsapora bân ajunan, maka saongghuna ajunan Dzat sè maha molja bân maha bellas, ya Allah. Lembu' ta' lembu'? Nyaman ta' nyaman? Ampèyan nyamanan ka sè lembu' napa nyamanan ka sè ghâli? Èngghi tergantung situasi. Tergantung, tergantung. Èngghi napa èngghi? Ghâllu, nah. Mon acarèta lembu' bân ghâli kan tergantung si kontol panjang mas. Napa si kontol panjang mas? Si situasi, kon kondisi, tol toleransi, pan pandangan, jang jangkauan, mas masyarakat. Èsingkat si kontol panjang mas. Mon artèna mapan, singkatanna korang sip ajhât, ghi. Ta' nemmo polè panyingkata bân kaulâ, pon. Mandhâr barokah, amin, Allahumma. Na'udzubillah. Orèng nèka mon pas matè su'ul khotimah, tan-tarètan, mon pas jhubâ' dhi-budhina, palang ta' palang? Palang. Kaulâ bân panjhennengngan mon pas matè jhubâ' dhi-budhina, padâ bân orèng awudu' 100 kalè pas akento' sakalèyan, bhâtal kakabbhi. Adâ' carètana orèng awudu' 100 kalè, marè ghânèka akento' sakalèyan pas pagghun ngala' Qur'an. Bâ' ma' neggu' Qur'an, Dek? Masè akento'. Wah, kaulâ kan awudu' 100 kalè, Ka'. Akento' buru sakalèyan kan ghi' karè 99. Ma' teppa' ka matematika rosak ghânèka. Sobung, pas. Lah, nga' nèka jhughân orèng su'ul khotimah, wal iyadzu billah. Ghânèka pon palèng palangnga orèng. Ghânèka pon palèng calaka'na manossa. Kèng mandhâ'na ontongnga mon pas abâ' èrajhekkè'è husnul khotimah, termaso' sala sèttong lèn-jhâlân, sala sèttong cara kaangghuy ajâgâ kaimanan sampè' bân Pangèran èsangowaghi è nalèkana abâ' matè, èsangowaghi èpadhâddhi husnul khotimah kadhân kaulâ bân panjhennengngan, nèka bisa dhâddhi modal kaontongan kong-langkong neng è akhèrat. Amin, Allahumma. Ta' rogi bâ'-abâ'ân ngabulâ ngabdi saomor odi'. Ta' rogi dhân kaulâ bân panjhennengngan ngalakonè kabhâghusân èpabânnya'-bânnya'. Pas ternyata dhilâ para' sobungnga èsangowaghi kadhân kaulâ bân panjhennengngan. Nyango la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, otabâ kalimat-kalimat laènna sè hampir searti dan semakna kalabân kalimat panèka. Amin, Allahumma. Dhân kaulâ pernah nyabis dâ' ka sala sèttong ghuru dhân kaulâ, asma'na Kèyaè Fadlur Rahman Zaini. Nèka sala sèttong pottrana Kè Zaini bin Kèyaè Abdul Mun'im bin Kèyaè Madarik bin Kèyaè Ismail Kembang Kuning. Beliau nèka termaso' èkamanto sareng kèyaè seppo neng è Tabata, coma jumenneng neng è Alas Bulu, Wongsorejo, Banyuwangi. È bâkto panèka beliau acarèta ka dhân kaulâ, ngaghungè tatangghâ, orèngnga nèka, maap, maap, bajingan. Onèng ka bajingan, èngghi? Bajingan. Tapè èrajhekkè'è nyambhung ka pondhuk, lebur ka ru-ghuru, semma' ka kèyaè, cinta ka rèng-orèngnga Pangèran. Subhanallah. Menjelang ajalnya panjhennengngan tan-tarètan sabellunna matè. Napa sè èrajhekkè'aghi bân Pangèran? Mo-temmo kalowar kalimat, "Raditu billahi robba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Ridho kaulâ apangèran ka Allah. Ridho kaulâ ajhâlannaghi ajhârân Islam sebagai tuntunanna Allah. Ridho kaulâ anabbhi dâ' ka Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kèra-kèra orèng sè matèna kantha panèka bhâghus napa bhunten? Orèng sè matèna kantha panèka mapan napa bhunten? Mandhâr èrajhekkè'ana jhughân. Amin. Allahumma. Ta' ngoca' la ilaha illallah lakar, Ta' ngoca' Muhammadur Rasulullah è bâkto panèka, tapè kalimat yang tak jauh berbeda makna dan tujuannya. Menyatakan ridhâna abâ'na bân powassa abâ'na apangèran ka Allah, anabbhi ka Rasulullah, ajhâlânnaghi ajhârân Islam sebagai burughânna Allah bân Rasulullah. Ontong ta' ontong? Nèka, tan-tarètan. Laèn ghi' orèng semma' ka ru-ghuru, lagghu'. Ketika abâ'na bhuto pertolongan, ketika abâ'na bhuto pembelaan, kaulâ bân panjhennengngan ta' osa taghâr semma' ka ulama, ta' osa taghâr semma' ka orèng soleh, semma' ka orèng wali. Kaulâ bân panjhennengngan andi' kanca padâ imanna bhâi pon ngontongngaghi, èngghi napa èngghi? Napa polè semma' ka orèng-orèng sè andi' hubungan khusus bân Ghustè Allah. Kaulâ bân panjhennengngan semma' bân orèng mukmin bhâi, atarètan bân orèng mukmin. Wo, anèka dâpa' ka akhèrat bisa ghânteng syafa'ati. Istaktsiru minal ikhwan, pabânnya' dhika nyarè tarètan. Fa inna likulli mu'minin syafa'atan, sadhâjâ orèng mukmin nèka andi' syafa'at. Pola lagghu' Tuhfatul Ghani Mufaddal dâpa' ka akhèrat sangona korang ngampong ka orèng jhârin. Èngghi napa èngghi? Pola sè orèng jhârin sangona ta' cokop, ngampong ka orèng dhellegghân. Pola sè orèng dhellegghân kahabisan bekkal kèya, ngampong ka orèng paghâghân. Pola sè orèng paghâghân sangona ta' cokop kèya, ngampong ka orèng larangan. Sè pentèng ta' ètokol. Polana bâdâ dhisa nyamana Larangan Tokol. Bâdâ ta' bâdâ? Anèka ghânteng syafa'ati. Nyarè tarètan sadhâjâ. Mangkèn akompol kita karana Allah. Apolong kaulâ bân panjhennengngan padâ terro nyarèya ridhona Allah. Lagghu' sampè' ka akhèrat mandhâr èpapolonga neng è rombonganna rèng-orèngnga Allah. Amin, Allahumma. Terros napa terros? Nèka sèttong. Bâdâ nomer duwâ'. Anèka pon kaulâ ghellâ' acarèta alèm sè sadar. Wa rajulun yadri wa la yadri annahu yadri. Bâdâ orèng nèka tan-tarètan, onèng kèng ta' onèng jhâ' abâ'na onèng. Onèng mon kaonèngnga, kèng ta' onèng jhâ' abâ'na onèng, ta' sadar berarti. Fadzalika naimun, jârèya orèng sè tèdung. Bârâmma mon teppa' ka rèng tèdung, jâgâi. Mon bâdâ orèng makèna alèm mon ta' sadar, èngghi pasadar ghâllu buru toro'. Mon teppa'na ngocol jurus Dewa Mabuk, jhâ' toro'. Ghâlluna, "Poh, nèko alèm, makè alèm mon ta' sadar." Èngghi napa èngghi? Alèm mon ta' sadar jhâ' toro'. Kaulâ serrèng mator bahwasanya èlmo nèka tan-tarètan ta' ajamin abâ' salamet. Jhâ' sakènga èlmo nèka ajamin abâ' salamet, tantona makhluk sè palèng salamet Iblis. Anapa? Iblis nèka alèm, Iblis nèka pènter, Iblis nèka andi' èlmo. Tapè ternyata Iblis èlaknat bân Ghustè Allah. Anapa? Andi' èlmo, tapè ta' dhâddhi kasadaran ka abâ'na. Padahal ngakowa jhâ' Allah sebagai Tuhan, kèng ternyata èranteppa bân rèng-orèngnga Pangèran, èpasemma'a ka rèng-orèngnga Allah, ta' endâ' Iblis, aromasa andi' jhâlân dhibi'. Aromasa abâ'na andi' modal dhibi', èkasanggu orèng entara ka Pangèran nèka ghâmpang. Padahal orèng nèka terro pajuwâ ka Ghustè Allah, ta' cokop ngandellaghi abâ' dhibi', kodhu ngampong ka paraddhuwânna orèng-orèng sè èkaparaddhuwi bân Ghustè Allah. Dhu Kanjeng Nabi, abâ' abdhina dâ' ka ajunan ongghu ngamponga, ngamponga ongghu paraddhuna dhunnya akhèrat, moghâ ngèrènga. Dhu para wali, abâ' abdhina dâ' ka ajunan ongghu ngamponga, ngamponga ongghu paraddhuna dhunnya akhèrat moghâ ngèrèngnga. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Terros, orèng alim sè èpakon toro' nèka, tan-tarètan, ta' andi' èlmo malolo. Saèngghâ èdhâbuwâghi sakonè'na kriteriana orèng alim sè èkoca' ulama, sè partama, abâ'na andi' khasyah, pangatako' ka Ghustè Allah. Sè nomer duwâ', andi' èlmo, èlmo warisanna Rasulullah. Èlmo asambhung burughânna ka Kanjeng Nabi. Napa polè teppa' ka orèng alim sè jelas silsilah kaèlmowanna, aghuru ka pasèra, ghuruna aghuru ka pasèra, ghuruna ghuruna aghuru ka pasèra, terros andi' rantai emmas sè asambhung ka Ghustè Kanjeng. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan onèng ka ghuruna abâ' nèka penting, tan-tarètan, malè ta' lopot. Sabâb mon pas bâdâ santrè, ma'ap, santrè sè ta' onèng ka ghuruna, ghânèka èkoca' santrè mamong. Onèng ka mamong, ghi? Mon terro onènga ka sala sèttong contona, orèng onèng ka ghuruna, almaghfur lah Kè As'ad. Kè As'ad Syamsul Arifin nèka andi' ghuru ternyata ta' sèttong, bhunten. Kè As'ad Syamsul Arifin nèka ghuru èlmona Ki Khozin Buduran Panji Sidoarjo, ghuru èlmona. Ghuru akhlakka Kiai Kholil Bangkalan. Ghuru parjuwanganna Kiai Hasyim Asy'ari. Bâdâ lonèyanna. Urusan èlmo, sèra sè ètoro'a. Dila urusan parjuwangan, sèra sè èghâbâyâ panotan. Dila urusan akhlak, sèra sè ècontowa. Sèpa'. Padâ bân kaulâ panjhennengngan, mon abhâjângnga, noro' ghuru solat, jhâ' noro' ghuru silat. Mon pas rèng jhârin abhâjâng noro' ghuru silat, kan marè atakbir ngocol kuda-kuda. "Usolli fardhu subhi, Allahu Akbar." Sih. Langsung apenca' mèyan. Anapa? Asolat noro' ghuru silat. Mon asolat noro' ghuru solat, sèpa'. Èngghi napa èngghi? "Usolli fardhu subhi rak'ataini adaan mustaqbilal qiblati lillahi ta'ala." Allahu Akbar. Teppa' ka ghuru sè wes-wes, ampon nolar kè wes-wes. Allah, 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 Allah. Mangkana mon katemmo ka orèng wes-wes teppa'na awudu, tegghu' sokona sè lemmaghi ka jeddhing, Mas. Setuju? Anapa? Orèng wes-wes èco-koco sètan. Sètan dâri apoy. Apoy mon terro matèya, cabbhur ka aèng. Bâdâ sè nyuting, tolong jangan ditiru, adegan berbahaya. Hanya dilakukan oleh profesional saja. Waspadalah, waspadalah. Terros, onèng kodhu kalokè'anna. Wo, engko' ngajhiyâ Qur'an, kana'. Wo, noro' ghuru Qur'anna, jhâ' noro' ghuru kèjhung, mèyan. Mon pas maca Qur'an ngangghuy laguna kèjhungan dâ' remma, kan ta' ngèbâ khusyuk. Ghi Qur'an toro' pon laguna Qur'an. Jhâ' sakènga empèyan ajhâr ka tokang korè' bâdâ lagu Bayati, bâdâ lagu Soba, bâdâ lagu Hijaz, bâdâ lagu Nahawan, bâdâ lagu Ros, bâdâ lagu Sika, Jiherka, Banjaka, bân samacemma. Tokang korè' sè tao. Mon kaulâ ta' tao, ten. Kaulâ bân panjhennengngan maca Qur'an èajhâri bân tajwid-tajwiddhâ. Nun matè katemmo ka mim bân ebba', nun matè katemmo ka ta' èbâca'an apa? Hah? Ghâllu. Mon pas kaulâ bân panjhennengngan ta' onèng ka èlmona, tan-tarètan, maca Qur'an, po, salbut. Mon nyambhung ka ghuruna, èangghuy èlmona, kobâsa sè ngèdingngaghi. Èngghi napa èngghi? Apidato, toro' ghuruna sè morok carana pa'-madâpa' sèra. Bânnè ghun pèra' ngambuwâghi buku ajhâr retorika dakwah, enten. Toro' ghuruna, bârâmma kèyaè mon pa'-madâpa', kala' samampuna. Èngghi kaulâ pajhât santrèna Hadratus Syekh Kholil As'ad, tapè kaulâ pas èpapadâ'â bân beliau, iyâ ora padâ. Ojo' dibanding-bandingke, ojo' disaing-saingke, iyâ mesti kala. Sè jelas nèro samampuna, sè èpadâpa' buru, ghân buru ghânna. Wah, ma' ta' padâ laguna, èngghi ta' padâ. Kaulâ pas nèrowana beliau, ta' padâ, ta' padâ. Bainal langnge' was sumor. Sè la ateppa' ka somor jhârin dâlem, ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Terros napa terros? Mangkana kaulâ bân panjhennengngan bâdâ ru-ghuru pamoro kalembu', bâdâ ta' bâdâ? Mon Hadratus Syekh nèka mon dhimèn dhâng-kadhâng morok adhâbu buru sakeccap panjhennengngan ma'ap, buru sakalimat orèng pon nangès. Èngghi. Kaulâ ghi' kènè' lambâ', ghi' kènè'. Sampè' samangkèn pagghun kènè' ta' rajâ-rajâ kèya. Entar ka sèttong pangajiyân Hadratus Syekh Kholil As'ad nèka acarèta patè. Kaulâ ghi' kènè' sè èkamengnga' noro' nangès kèya, ai ma' bisa. Sampè' embu' kaulâ atanya, "Empèyan nangès ghellâ', Na'?" Èngghi ta' nyaot kaulâ, jhâ' no abâlâ'â jhâ' nangès. Kèng mangkèn èkabâlâ. Sè èkamengnga' ma' bisa nangès, padahal è bâkto ghânèka kaulâ ghi' kana'. Nèka dhâri santa'na setrum. Bocah rèngan ghân adhâbu teppa' buka bersama, lampu èpatè'è, "Torè." Allah, orèng pèrè' èkoca' torè pon Allah acerrèng. Pas kaulâ nèrowana, "Torè," nyaot hadirinna, "Maju dâ' emma' aè, kowa." Ora padâ. Èngghi napa èngghi? Panèka, bâdâ sè abu-dhâbu panjhennengngan, masenneng ka orèng. Bâdâ sè abu-dhâbu panjhennengngan, ngèbâ tako' ka orèng. Bâdâ. Ghânèka pon bâgiyân dhâri tanènganna Allah, ghânèka pon dhâri paparèngnga Pangèran. Bâdâ sè abu-dhâbu dengan tata bahasanya yang begitu rapi. Di sana masih ada anak-anak yatim, orang-orang jompo yang tidak mampu, dan janda-janda muda yang harus kita nikahi. Ah, moka cabang rèya. Bahaya. Mandhâr èsapora'a, amin, Allahumma. Oh, nèng ka ghuru nèka penting. Ngajhi Qur'an, toro' ghuruna sè morok tajwid. Mon apidato, enten ta' osa ngangghuy tajwid. Kaulâ molaè ghellâ' nyator dhâri adâ' ngangghuy tajwid. Ma' ta' èngghi. Tan-tarètan sadhâjâ. Sè dhâghâng nasè' bân dhâghâng bujâ. Enten. Ma' ta' èngghi nyator ngangghuy tajwid. Dhika è dimma sè mellè sandal? Sandal. Teppa' ka ikhfa' la. Nun matè katemmo ka dal. Enten ma' ta' èngghi. Fa' Syafi'i entar ka pasar numpa' beca' labu malekka'. Ajâm atellor akotak pas ataman. Mocè' santa'na, eh. Palembu'na, Bu. Ataman. Moghâr kantarèbung è kabâyâ jiduran-jiduran. Moghâr bungkana tarèbung è kabâyâ jidur. Jâ sobung ta' marè-marè. Ibu-ibu, bapa'-bapa', torè toju' pateppa', kèdingngaghi pasèpa', malè ta' ègheppa'. Adâ'. Bâdâ kennengnganna. Èlmo, oro'. Mala Al-Maghfur Laki As'ad nèka sareng Al-Maghfur Laki Syamsul Arifin èburu pajhât, bâ'en, Cong, mon ka kèyaè rowa, toro' neng è bab akhlakka. Mon ka kèyaè fulan rowa, toro' neng è bab parjuwanganna. Mon ka kèyaè fulan arowa, conto neng è bab èlmona. Ghenna. Sampè' è nalèkana Kè As'ad nèka ajhâr tarèkat ollè pan-saponapan dhiggi' di sa'at panèka ollè lèkoran. Al-Maghfur lah Kè As'ad nèka ngaghungè tarèkat sampè' 40 langkong, tan-tarètan. Coma è nalèkana ngajhi, è nalèkana ajhâr, ghi' bhuru ollè lèkoran, nèka èparèksanè sareng Kè Syamsul Arifin. Kemma bâ'na ollèna ngajhi, Cong? Èpaolat kètabbhâ sadhâjâ. Lèkoran èbukka' sadhâjâ. Samponna èoladhi sareng Kè Syamsul Arifin pas èdhâbuwi, "Iyâ, Cong. Jârèya èkaandi' kabbhi bân bâ'na, tapè sè èangghuyyâ bân bâ'na, sè èpajhâlâna bân bâ'na du'ân pèra' rèya bân rèya." Ternyata èmèlèyaghi tarèkat Naqsyabandiyah sareng tarèkat Qadiriyah. Kè Syamsul sè mèlèyaghi. Dhâddhi Kè As'ad ka Kè Samsul, sanajjhân Kè Samsul anyama abana, jhughân èkaghuru bân Kè As'ad. Èkaghuru neng iyâ bab napa? Èkaghuru neng iyâ bab carana nyarè ghuru. Mandhâr kita terros èbimbinga bân Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Terros napa terros? Nomer tello', bâdâ orèng ta' onèng, kèng onèng jhâ' abâ'na ta' onèng. "Wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri." Abâ'na ta' tao, kèng tao jhâ' abâ'na ta' tao. Ah, bhendher èlmo ta' andi', kèng abâ'na andi' kasadaran. Nyaman ta' nyaman? Anèka neng-enneng è kennengnganna pagghun, "Po, jhâ' rèngan ko' ta' tao, rè. Dina engko' noro'a ka sè tao. Mon ta' noro' ka sè tao, engko' kan pas oma tao." Rogi ta' rogi? Dan mangkana bâdâ ca'-oca', bâdâ orèng nèka bhendher tapè ta' pènter, bâdâ orèng pènter tapè ta' bhendher. Mon bisa abâ' dâ' remma sè dhâddhiyâ orèng sè la bhendher pènter. Mon ta' bisa, bângo' dhâddhiyâ orèng sè bhendher sanajjhân ta' pènter, ètèmbhâng pènter tapè ta' bhendher. Sabâb mabhendher orèng sè pènter nèka lebbi malarat ètèmbhâng mapènter orèng sè bhendher. Èngghi napa èngghi? Enga' empèyan. Dina pon mon ta' enga', ta' osa apallaghi, ten. Anèka. Dhâddhi, dhân kaulâ bân panjhennengngan sanajjhân pas misalla abâ' bhudhu, sanajjhân pas misalla abâ' ta' onèng, kor sadar diri jhâ' abâ' nèka bâdâ neng è posisina orèng sè ta' onèng, insyaallah ta' nyèngla dâri rombonganna orèng-orèng sè onèng. Tapè orèng onèng ca'na sè ghellâ' sè sadar, sè èkoca' ulama. Mandhâr ta' èpajhâuwâ èngghi, amin Allahumma. Mandhâr èyakowa sampè' ka akhèrat èngghi, amin Allahumma. Ghânèka dhâ-kondhâghâ kaulâ bân panjhennengngan sè nyambhungngaghina abâ' dâ' kabhurughânna Kanjeng Nabi, sè ngaterraghina dhân kaulâ bân panjhennengngan asambhung dâ' ka Ghustè Kanjeng. Allahumma shalli ala Muhammad. Kan mangkana ontong bân para ru-ghuru dhân kaulâ bân panjhennengngan èajhâri lebur asholawat. Orèng mon pon lebur asholawat, sanajjhân pas misalla ta' andi'â ghuru abâ'na, sholawat ghânèka bisa dhâddhi ghuru. Kaulâ bân panjhennengngan aghuru kan parlona terro hidayaddhâ Pangèran. Hidayatu Rabbi inda faqdil murabbi hiyas shalatu ala habibi Rabbi. Dhâddhi hidayaddhâ Pangèran, è nalèkana dhân kaulâ bân panjhennengngan ta' andi' ghuru rohani sè khusus, bârâmma carana ajemput? Pabânnya' asholawat ka Kanjeng Nabi. Nèka bhâkal dhâddhi pangondhuna hidayat kaangghuy dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, mandhâr terros èbimbinga bân Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Sè terakhir ka sè palang. Wa rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Bâdâ orèng sè ta' onèng kèng ta' onèng jhâ' abâ'na ta' onèng. Bâdâ orèng sè ta' tao kèng ta' tao jhâ' abâ'na ta' tao. Di-budina, oma tao. Anapa? Abâ'na ta' tao, ta' sadar jhâ' abâ'na ta' tao. Wah, enten ca'na bulâ mara nèko, jhâ' toro' lopot. Mon ca'na bulâ mara nèko, jhâ' toro' sala. Akhèrra èkasanggu bhendher, èpajhâlân bân abâ'na, kasasar pas olo odi'na, salbut pas kabâdâ'ânna. Anapa? Sè la abâ'na pon ta' onèng ghi' ta' sadar jhâ' kodhu bârâmma. Mandhâr èsapora'a kita sadhâjâ. Amin, Allahumma, Allahumma shalli ala Muhammad. Kan mangkana, tan-tarètan, kita anyo'on. Dhân kaulâ bân panjhennengngan areng-sareng mènta ka Pangèran. Lèbât majlis pangajiyân è malem samangkèn, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nèka akompol. Di samping adu'aaghi abâ' dhibi', mandhâr terros èbimbinga bân Ghustè Allah, tapè ta' kala penting ngadu'aaghi potra-potrè kita sè pa'-reppa'na ngajhi, mandhâr èpatabukka'a dhâdhâna kaangghuy nampanè hidayat dhâri Allah. Amin, Allahumma. Sabâb hidayat nèka bâdâ sè langsung èparèngaghi. Bâdâ hidayat nèka kodhu èkonè'è. Hidayat nèka, tan-tarètan, dhân kaulâ bân panjhennengngan dhâng-kadhâng kodhu èso'on ka Pangèran, èpènta ka adâ', èondhu. Buru èparèngaghi sè andi' hidayat nèka Ghustè Allah. Tapè manossa èberri' peluang jhughân kaangghuy nolongè aparèng hidayat. Dhimèn dhân kaulâ teppa' ngèrèng ghuru dhân kaulâ ka Probolinggo èpakon mokka' kètab tafsir è bâkto ghâpanèka. Bâdâ duwâ' ayat sè èpakon sarè. Sè partama bâdâ dhâbuna Pangèran, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Saongghuna bâ'na Muhammad ta' bisa aberri' hidayat dâ' ka sapa'a bhâi sè èkalèburi bân bâ'na. Kanjeng Nabi ta' bisa aberri' hidayat. Ca'èpon ayat panèka. Tapè ayat sèttonganna menyatakan, "Wa innaka latahdi ila siratim mustaqim." Saongghuna bâ'na Muhammad ongghu-ongghu bisa aberri' hidayat dâ' ka jhâlân sè loros. Ca'na ayat sè ghellâ' ta' bisa aberri' hidayat. Tapè ca'na ayat sè nomer 2 bisa ongghu Kanjeng Nabi aberri' hidayat. Artèna napa? Kanjeng Nabi bisa aberri' hidayat, tapè sè andi' hidayat pada hakikatnya hanyalah Allah sè ngaghungè, Allah sè aparèng, tapè Kanjeng Nabi nèka sè èparèngè peluang bân Pangèran, sè èparèngè kasempatan bân Ghustè Allah kaangghuy adu'um dâ' ka hidayaddhâ Pangèran. Sèra di antarana salaènna Kanjeng Nabi, èngghi termasuk para pewaris-pewarissa Kanjeng Nabi. Dan kaulâ bân panjhennengngan bisa turut andil maso' ka dâlemma. Saèngghâ sala sèttong carana, andi' ana' mon lopot èbâlâi, andi' ana' mon kalèro èpaènga', andi' ana' èsabâ' ka madrasah, andi' ana' èsabâ' ka mosolla, lebbi-lebbi sareng dân kaulâ bân panjhennengngan èkèrèm ka pondok pesantren-pondok pesantren mandhâr èparèngana kellar sadhâjâ. Amin, Allahumma. Kaulâ bân panjhennengngan jhâ' kabâtèr urusan rajhekkè. Ana'na dân kaulâ bân panjhennengngan rajhekkèna nèka jhughân Ghustè Allah sè nangghung, èngghi napa èngghi? Oh, jhâ' rèngan bulâ ta' soghi, mon ana' èsabâ' neng è pondhuk, napè èkèrèmmaghina? Empon. Ghârowa ana' andi' jatah dhibi' dhâri Pangèran, ana' bâdâ du'umanna dhibi' dhâri Ghustè Allah, jatah rajhekkèna, kan mangkana ta' osa ko'-tako' sè mabânnya'a ana'. Oh, bulâ mon ana' bânnya' èpakanana napè? Èngghi pakanè nasè'. Èngghi napa èngghi? Jhâ' rèngan ana' nèka pon bâdâ kabbhi jatah rajhekkèna. Ma' kaulâ bân panjhennengngan manossa ta' èjamina rajhekkèna, tan-tarètan. Kèbân-kèbân kakabbhi tangghung bân Pangèran. Rengngè'-rengngè' sè bâdâ è kang-mengkang. Cek-cek sè bâdâ neng è bo'-tembo'. Bilis sè bâdâ neng è tana, cacèng sanèka jhughân, ghârowa bâdâ jatana dhâri Pangèran, pon. Cek-cek panjhennengngan jân-dhujânanna rengngè', rengngè'na bisa ngabbher, cek-cek ta' bisa ngabbher. Masa' bâdâ cek-cek galau mèkkèrè rengngè'? Wah, bârâmma ra engko' bân Pangèran pasenneng ka rengngè', rengngè'na bisa ngabbher, engko' ta' andi' kalèmbâng ètabângnga bârâmma. Tadâ' cek-cek mèkkèr nga' ghânèka, enjoy aja. Cek-cek nèka èghibâ neng-enneng pas nalpè'. Ternyata rengngè'na dâteng dhibi', datang seekor nyamuk. Arowa amonyè, pon. Langsung èsalbâk. Èngghi napa èngghi? Bâ mon pas cek-cek nabângnga rengngè', ta' kacapo' ten rengngè'na bisa ngabbher. Cek-cek kammèyan nalpè', rengngè'na èghibâ oleng-oleng ka tengnga pon bingung cek-cek pon. Tapè mon pon pajhât rajhekkè dhâri Pangèran, rajhekkè nèka nabâng ka manossa. Innar rizqa la yatlubur rajula kama yatlubuhul ajalu. Rajhekkè nèka nabâng ka orèng padâ bân ajhâl nabâng ka abâ'na. Èngghi napa èngghi? Ampèyan molaè ghellâ' ngèdhing kaulâ mènta aèng ka panitia? Sèra nèka nyabâ aèng è adâ'ân? Panitia. Enten kaulâ ta' ngènoma, ten ta' osa ghuli-ghuli mènten. Ya, bâdâ sè akarettek, jârèya ngènoma, jârèya enten. Kaulâ pèra' aberri'a conto. Nèka aèng pajhât. Nèka aèng, kan? Sèra ngoca' dudul. Kaulâ ta' mènta ka panitia. Tapè aèngnga ma' dâteng dhibi', kaulâ ta' osa ngonè'è, dâteng dhibi'. Dâteng dhibi'. Mon pajhât rajhekkèna, Pangèran pon ngator sè madâpa'a nèka. Mo-temmo tanang kaulâ èpakenceng aghuli bân Pangèran ètegghu'. Mo-temmo ètajâ' èpasemma' ka colo'. Karna sampèyan aghellâ' kaadâ', burung kaulâ ngènoma. Ghellâ'-ghellâ' nè, pèra' ngènoma ghellâ'-ghellâ'. Nèka conto. Rajhekkè. Bân orèng nèka mon ghi' jatah rajhekkèna bâdâ dâri Ghustè Allah, ta' kèra èpamatè bân Pangèran. Kan mangkana rajhekkè bân ajhâl nèka beriringan. Neng sèttong keterangan è dâlem kètab Daqaiqul Akhbar èsebbhuttaghi bahwasanya malaèkat sè bertugas nyabut nyabâ, Sabellun nyabut nyabâna sèttong orèng otabâ makhlok ka Pangèran, nèka berkonsultasi kaadâ' kalabân malaèkat sè adu'um rajhekkè, ètanya'aghi, "Jhâ' rajhekkèna ghi' bâdâ napa enten?" Mon ghi' du'uman rajhekkèna bâdâ, ta' èpamatè, bhunten. Mon bâdâ orèng èpamatè, pajhât tadâ' pon rajhekkèna, kora. Bo, kora kan bânnya' dhunnyana. Oh, kora du'uman waris pon, dina na' potona, kora. Bânnè dina abâ'na. Sè andi' Mercy, Mercy-na ta' kèra èghibâ ka kobhurra, èngghi napa èngghi? Sè andi' Pajero, Pajerona ta' kèra èpanyono' ka dâlem kobhur, kora pon dhâddhi hakka na' potona. Betul? Bâdâ du'umanna pon. Dhâddhi malaèkat atanya kaadâ', ta' langkong malaèkat sè adu'um rajhekkè. Dân kaulâ atanya'a Pa' Ahmad nèka ghi' bâdâ'â jhâta rajhekkèna, ètèngghu bân malaèkat sè ngaghungè tugas adu'um rajhekkè. Oh, Pa' Ahmad rajhekkèna cokop samènggu aghi'. Samènggu aghi' ècabut bân malaèkat maot. Ta' langkong malaèkat sè adu'um rajhekkè, ka'dinto Pa' Hamid bâdâ'â ghi' jhâta rajhekkèna, so'ona oladhi, èoladhi catetanna. Oh, ternyata rajhekkèna ghi' cokop 3 arè aghi'. 3 arè aghi', insyaallah ècabut bân malaèkat maot. Ta' langkong malaèkat sè adu'um rajhekkè, Tuhfatul Ghani Mufaddal mangkèn teppa'na acaramah, ghi' bâdâ'â jhâta rajhekkèna ètèngghu. Oh, karè 50 taon aghi' ghi'ân, 50 taon aghi' bhuru ècabut. Nyaman ta' nyaman? Nyamanna dhibi'. Pa' Ahmad bân Pa' Hamid ngoca', "Korang ajhâr, mon dhing engko' samènggu, mon dhing engko' 3 arè, tidak bân dhibi' 50 taon." Anèka nyamanna ghu' emmè. Bhândhâr kala ngaot, mennang ngaot. Kèng barokana pangajiyân mandhâr èpatambâ'â lanjhâng omor bân Ghustè Allah. È dhâlem to'at dâ' ka Ghustè Allah, lanjhâng omor nèka ta' ètèngghu dhâri lanjhâng bân pandâ'na usia kaulâ bân panjhennengngan, bitongan 40, 50, 60, 70, tapè ètèngghu dhâri kualitassa, tapè ètèngghu dhâri èssèna odi'na dân kaulâ bân panjhennengngan, iyâ sè èponapa? Dhâddhi sè èkoca' orèng lanjhâng omor nèka man kanat hayatuhu ma'muratan bil a'malis sholihati. Orèng sè odi'na dimakmurkan kalabân amal-amal sè bhâghus. Tinggal makè omorra 30, pas ternyata èpondhut panjhennengngan, tapè mon possa' kalabân kabhâghusân, on. Tinggal makè omor 25 pas matè, ternyata èpondhut bân Pangèran. Ghânèka termasuk orèng sè on, kor possa' kalabân. Samangkèn iblis, tan-tarètan, kasamangkèn pon èbuwân taon omorra. Kasamangkèn panjhennengngan èbuwân taon omorra, tapè karana abâ'na èlaknat bân Pangèran, sobung ta' dhâddhi kabhâghusân. Sanajjân pas misalla bâdâ iblis ngalakonè kabhâghusân, wal iyadzubillah, kaulâ bân panjhennengngan, tan-tarètan, ghânèka ta' kèra ngontongngaghi pon. Ta' bisa dhâddhi kaontongan ka abâ'na. Dhâddhi sanajjân usiana èbuwân taon, ta' bisa èkoca' orèng sè lanjhâng, ghânèka nyamana lanjhâng odi'. Lanjhâng odi'. Onèng ka lanjhâng odi'? Sè lanjhâng odi'. Apapun itu, tidak seperti yang Anda bayangkan. Kan mangkana torè du'aaghi, kaulâ bân panjhennengngan ghellâ' ampon aparnyo'onan dhâri adâ'. Èkabidhi kalabân pamaosan sholawat nariyah, dhâggi' kita aparnyo'onan bersama. Moghâ-moghâ sadhâjâ hajhât dhunnya akhèrat èparèngaghina bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama ponapa sè èburu'aghi bân para ru-ghuru lèbât niyatan sholawat nariyah sè lèma'. Nyo'on kowat iman bân tambâna mahabbah. Nyo'on èparèngè ghâmpang narèma bân majhâlân burughân. Anyo'on aghâma Islam odi' è dhâdhâna abâ' bân ommat sakalèyan. Anyo'on èparèngè husnul khitam dalam segala hal dan urusan. Anyo'onnaghi naghârâ Indonesia mandhâr dhâddhiyâ tempat kabhâghusân sè èberkatè Pangèran, jhâu dhâri kajhubâ'ân, bâlâi, gangguwân, ancaman bân adzâbbhâ Pangèran, bân sadhâjâ niyatan-niyatan pribadi kita masing-masing èpaghunjhângnga è bingkènganna niyatan-niyatan sè èbulângngaghi para ru-ghuru, mandhâr kèngènga sambutan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong-langkong du'aaghi Yayasan As-Salman panèka terros èparèngana tamba maju bân Ghustè Allah, èparèngana sukses adidik potra-potrè dân kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi generasi-generasi sholihin sè ta' sabâtes dhâddhi kabhunga'an kaangghuy orèng seppo duwâ'na, tapè mandhâr dhâddhiyâ ommat kabanggaan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillah.